Swiss Lee spoke no lies. Watch till the end. Video. Be a thing a gwaan. Video. Yeah, man. I just know seh Lincoln buy Britty hot dog suit. Come yah, a dat mi waan ask him, but how him nuh waan forward pon di live? 'Cause mi really waan mix up him, but mi just waan ask him. Brit. Mi just waan ask him three question and gwaan, mi a go. So yuh ear so shine? Eh? Oh, yuh ear so shine? A true mi rub some ear oil in deh and ketch it back. Oh. Yuh see video mi post pon mi TikTok fi her? No. Yeah, man, post a video, man, yuh know. So who buy di Air Force? A dat mi waan know. Mi tell yuh wah gwaan. Mi seh Lincoln 150, but Lincoln got a bag, she go buy one 9 grand Air Force and put 50 dollar inna him pocket. So a mi buy it. Mi nah tell no lie, lie, mi son. So a yuh buy di Air Force? Mi gi Lincoln di money. And di dog buy it fi her? Dog buy it fi her. So, any idea Lincoln lose. Lie him a tell. A Lincoln buy it. Bro, a Lincoln mi waan see fi ask him a who buy di Air Force. Yuh want likkle pussy hole too, yuh know. From yuh come a Lincoln, yuh waan see, yuh nuh ask mi no question, a mi a bloodclaat husband, I want to. Bro, he is not no husband, bro, because yuh a get bare styling. Or if yuh be husband, mama gone pon date, gi man di phone fi answer. Yuh tell mama go home, mama dance out herself and go home. Mi nuh know wah gwaan. Come pon live, gone pon live wid di man like yuh a yam head. A ask di man, weh yuh want from her? No, bro. Man weh run in deh and a ask man question, bro, like yuh a beg friend from di man, bro, like yuh afraid a di man. Mi deh deh a watch him, yuh such idiot. Yeah, weh yuh want from a woman? 'Cause I am the husband. Such bloodclaat yam head. Mi nuh like dat, bro. A yuh teach mi certain thing and mi a teach yuh back now. Mi nuh like dat. Yuh cyaan run yuh yard and a ask man question. Weh yuh want from a woman? Oh, yeah, no man reach dat categorization deh fi ask di man those question. Yuh and him a nuh friend. Yuh and him nah par. And yuh ask man weh yuh want from a woman. Like when we just go school together. Mi nuh like dat. Mi nuh like dat, bro. It's like yuh look friend and mi nuh know. Mi nuh know fi seh bout yuh. Mi nuh know. Mi nuh know, bro. Yuh a lose. 'Cause yuh hard di man, mi see di man a reason, di man a seh, yo, 'cause yuh nah treat her right. And mi a treat her good. When di man a talk, see yuh like a likkle idiot. When di man a deh pon di live inna area, yo! Black man fi mi wife! Ah! When di man come pon di live, when di man a talk to yuh, a so yuh a gwaan, see yuh? True, man. True. True, man. Mi nuh like dat. Mi nah be a hypocrite. Di people dem a hypocrite. Mi nuh like dat. Mi a tell yuh, yeah, mi dog, mi nuh like dat. Yuh look like one idiot. Right now, mi want a different father right now. Mi want a other thing. Yuh know, yuh a clown mi out. Next thing mi a look one girl and she seh, "Yuh know yuh father, yeah, yeah, mi." Add him back pon di bumboclaat live, youth. Find him! Find him! Mi seh find him, youth! Find him! Some one yuh a talk. Find him! A seh yuh fi a deal wid di man pon di live, yuh a talk to di man too. Find him, boy!